Slušaj sad! Slušaj sad! Prazan frižidera, na meni Prada. Glavna sam priča usred Beograda. Story se vrti, gori mi fon. Ja sam na minimalcu, a glumim da sam on. Stigla je plata, trajala sat. Sutra ću opet da budem ti brat. Daj mi taj ritam, daj mi taj bas. Ovo je pesma samo za nas. Usno plastike, pameti nula. Glavna je tema ta staklena kula. Sponzor je čeka, mator i masan. Život je virala, na obrazu žasan. Youtuberi šetaju, mozak na paši. Snimaju dramu da se narod plaši. Šta je u torbi, koliko košta? Prodali bi majku za malo posta. Influencer debil, faca ko maska. U glavi promaja tanka ko daska. Prašina na cipelama, u džepu karta jedna. Stigla je sa sela, popularnosti žedna. Silikon u usne, u glavi prazna soba. Promocije, kokteli, beli se prah. Od istine svakog ovde je strah. Dubai vibe, usred Balkana. Sve sama šminka, a živa rana. YouTube kanali, svi bi da su glavni. Influencer romski, postoje slavni. Snima svaki korak, prodaće i vrata. Samo da se vrte lajkovi od blata. Daj jedan lajk za ovaj čemer i jad. Dobrodošli u moderni Beograd.